Non hintu 16 an so bai along kechosi arlang. Ambani kathu di. Dhirubhai Ambani pen Mukesh Ambani di. Atum kor ke tu. Lang kiri atum ke India along, India along ke. Lasi jongsi Ambani le Teron ba Ingti mat Terang Hanse koson de longle pitame de. Setame non di Ambani ke itum Karbi kalidet ke. Sixth Schedule along kipu pulote inglong aso Karbi pen akaprek inglong akhei atum aphrang pen Karbi Anglong pen Dima Hasao ke longle ta. Lasi la Sixth Schedule iti pangtangte pulote ilitum kejok van ave. Lasi non la itum Sixth Schedule ateng pen itum la voter list, separate voter list adi, laso ke prapjin pen keselam kenangsot. Lasi la separate voter list semar meeting pen ili kejok van avedet. Lasi laso abang prapjin pen aron ateng pen itum High Court pen ta laso Sixth Schedule ateng pen itum separate voter list bonai noi pu court pen ta laso order lo ta do-etlo. Lata ningkan phot throk ta kepar dolo jo. Lapen ke la laso aron kekroikre la BJP atum. Amat latum jitu council kechari bom atum non pu arni anta laso bonai thekthedet separate voter list abang. Lasi ning dukpik la Karbi arat atum abang ke ning dukpiklo. Lasi laso ave pulote ilitum thangta kejok van avedet lo. Lasi laso kebonaiji aphan, separate voter list kebonaiji aphan abatai batai choningri pilo nelitum APHLC pen he. Ita la APHLC akeme kethan abang ke akheno matha rong la BJP atum abang. Nelitum ke la mo eso esu jok van nangji pusi. So separate voter list semar nangji pu nelitum ka demand ke lahelo. Lasi laso ateng pen alangtum klem nangpo, separate voter list semar vek nangpo, semar meeting abang nelitum asisong bom. Lapen sir, ison alam nanglitum la ladak non nangkehumri kopi arong amen adim kopi la than pen. Ladak ke Singhason constituency Saini Langso pulo. Lasi dak nelitum knowledge is power. Laso aputhak nelitum chethan chimlo. Knowledge pensi ilitum choklem chodam thekji. Pen kachingthur amu ta ilitum chethek nangji. Lasi knowledge is power pute ilitum ladak kecharli kenangsot. Lasi dak BJP atum abang school ta lason kanghap theklong-olo. Dak Singhason ta school ta kanghap ta dolo. Lapen pu Dalamara anat ta lason BJP atum school kanghap do. Lapen longle nam longle, lapen political along nangkejokdun longle. Political along nangkachejokdun pu kopi aphan si pulo. Laso alam abang. Political along nangkachejokdun pu amat procession nangdun arat. Longle, longle pu nang longle pu aphan kali. Political along nangkachejokdun ke latum vote nangjokdun longle council a-election along. Lapen council along latum MAC election nangthurdun longle. Lapen latum MAC nangcheplangdun longle, lapen EM nangcheplangdun longle, CEM nangcheplangdun longle, lapen speaker nangcheplangdun longle. Athema lake tribal atum aphan, inglong aso atum aphansi nangkipi a-Sixth Schedule lapen labangso Sixth Schedule pensi labangso council ke kikim apotsi keche kebe atum abang ke ladak ke nang political along nangchejokdun longle, nang-interfere dun longle pusi Sixth Schedule ke nangkipi, ilitum aphan nangkipi. Sita non ilitum lason kali. Karbi Anglong MLA Jaising Engleng alangli. Lapen MLA kacheplang, MLA kehai lok ta batai philo. Atum ihet ta pulo. Ahok alam lo lake Diphu MLA. Karbi atum laphan batai philo kapehai MLA. Lapen CEM ta batai pholo laphan kapeklem toi. Seta nanglitum non ke chetheklonglo. Kopi amonit, koson a-ot adur amonit ma la. Itum klangdak. Kopine api ason. Dei. Alangli asomar. asomar ta theroi arta lo, anta alangli lason akaheno akam keklem. Jongsi lake ilitum Karbi atum, ing jasemet Karbi atum lo, thurpak ra, itum chesongse te, la BJP atum, lapen ajahak Congress atum ta aphrang ahut klem. Non ta latum power vang thulele te klem thuji mene, lason papeklem longledet nangji lake netum, lake netum condemn lo lake, lason ke papeklem longledet nangji, therak meme alam lake, Karbi akhei aphansi anong kejo lo la ante. Bang kadokave atum ta ha assembly arlo sita bang chelang-et at at po jo. Karbi a-MLA jo. Hala arloso pen kachelem baret, akaheno akam keklem baret atum lo jo halatum ke pusi itum aphan nangpupo. Neli ilitum aphan ta Guwahati bethe ta nangpuji. Karbi nangtum lason a-Karbi atum po nangtum ke pusi itum aphan nangpuji. Lapot lake netum mohet ta ne alangli Kursing Timung kehai ta ningjelo. Lake Karbi aso arlo asong atum ke thurpak nangji. Jongsi thurpakpe pulo tangte ili matha meme. La Karbi aso arlo asong ajahak atum aphan ke halason kachoklem kangtung atum ma pu matha meme. Ako bang akhei atum ke nangmathadetji. Lapot ilitum lake chesong peme nangji lake la BJP atum thu ke ahok alam lo lake. Rong bethe nangpilut longledet nangji. Athema rong kevanglelo te, arloso atum no ma nangkachoriji mene, nangkepaiji mene, arloso atum bang apiso aphan no nangkebaiji mene, nangkepa atum kevangji mene. Lapot lake rong bethe ta, la BJP a-leader atum bethe nangpapilut longledet nangji, ahok lo latum aphan ke arphek pensi kesap nangji. Ilitum lason arphek pen sap nangji pu pu haihe pu atum ke, lake ako mathathu meme. Itum ta lason keklem kangtung atum lo ma pu itum aphan nangmatha meme. Lapotsi nelitum ta lake ningje nangkoklo. Arphek pensi sap nangji. Lapen ke alanglitum aphan ke police along hodai varet, hodai varet nangji. Police atum jongsi action en-e pulo tangte lake ason kaprek itum kam klemthu nangpo lake. Sir, lason alam sir, non hejong la MLA Kursing Timung alangli aphan juntu Facebook along lo YouTube along mane, angton aphan social media along paklang de, juntu la ke-upload atum aphan non FIR pidet pu labangso aphuthak FIR si pithurong pu labangso. Hala akaheno keklem, Bidya Sing Engleng keklem ta amethang si a-camera ta kachituli. Bang le katulidun kali. Alangli katuli ke bang aphan peklangji pu aphan lo ke ante. Lasi hala bang kachinidun ta kepaklanglo. Kapaklang do kaheno ma kalite hala bang apiso aphan en varet tong kahenolo. Lale putha. Jongsi lake bemar lo lake heno dak akam, lake FIR ta social media ta pi nangpo lapen thurpak nangpo lake. Lake FIR kipi ke lake therang, komatsi FIR kipi ma, hala ke hala Bidya Sing Engleng ason kachoklem kangtung abang lo lake. Kalang isi lo. Mane alam abang ke lapulo ya. Non la bangpho bangthrok ne do labangso la social media along ke-post la Bidya Sing apini he. Ke-post la ke Bidya Sing si non abang ke latum aphan arrest nangji pu FIR pidet lo. Oi, Bidya Sing si keputhu di. Bidya Sing si ako FIR pidet. Alang di, Bidya Sing kamatha ke ne bang apiso pen en varet te chok pule di puke. Kalima kalang. Lasi hala kepudun na tu chokche ti pu kepudun do abang ke enep nangji puthurong lo ke ante. Lason thakthak. Bat ong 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 po. Chuning het ta. Chuning het ta bang hini batai hini son cheplanglo. Inut amonit apiso aphan ha Bongali amonit si en varet. Chepaklanglo. Amethang si photo chetuli. Bang le katulidun lali. Ako inut asarpimar aphan ta komane a Bongali si lem varetlo, komane kepini athaba lo. Lata police atum nepri pusi pukok. Lapen hala apenan abang ta nepri pusi puthurong. Lake kopine api lake monit ta kali lason ke. Lasi lason pen ke itum chechak nangne lake. Te nanglitum job card ta longle, ration card ta longle, lapen Orunodoi form ta longle pusi nangthan titi. Kalima kalang? Netum ingsamri de, kalima kalang? Sonsi pupu di, lasi lason jongsi komatne a BJP achamcha, komatne Amarsing Tisso achamcha, jongsi dak Singhason along nanglitum athengno nangningje pulo tangte nanglitum dodun klipri. Nanglitum dodun klipri, alanglitum aphan nanglitum arjudunnoi. Job card punoi, ration card punoi, Orunodoi punoi, lahaihui a scheme along kopine hadak elen bak ketok bak do ma sir? Je APHLC atum Orunodoi a form pilongle, Orunodoi APHLC along sarpimar atum Orunodoi longdunde, job card longdun longle pu hadak ketok do ma? Lapen hadak ketok do ma je BJP meeting dunde te nanglitum Orunodoi form longle, job card ta longle, ration card ta longle pu halahai ketok do ma sar pu nangtum arjulo. Si pon an thangka pensi so-arlo hotel along ponji, non ta hotel alongsi pon mati di. Chelang thai pi itum, itum emek char thai pi non hadak assembly along non chethanpo. Konat a MLA lo pulo tangte Diphu. Diphu ke itum city le pule chipu ta chokle to non ko ke. Headquarter along MLA si lason choklem lo tangte haladak kedo arat atum ta dojoi lo pulo tangte lason lo pusi pudetpo ke di, lasi atumi ta itum kachesong ta ke paklang lo ke ante. Itum kanglai thekthe apotlo itum. Itum tangka aphan kachini chot apotlo ke ante. Lasi itum kabisar abang ke sangsedet nangji, rong asor pensi keklem nangji lake. Nangtum si vote kejok ke di, nangtum si vote kejok, ilitum si vote kejok pensi alangliphan MLA kepaman ke. Halaso MLA kepaman ajakong ke rong vangpo ke non BJP atum. Lasi BJP atum an ke arthek pensi nangsai pu rungkrai rungkrai atum election apor keklem nangkokpo non ke. To aphrangsi pini ladak nanglitum, nangli gaonbura lo, amen koson pu ne nangthan-ik tha aphrangsi nangli men. Men ke Thomas Timung. Thomas Timung. Anke arong amen ke? Sainilangso. Sainilangso ke di. Te accha pini labangso amei, kopi amei si kebi pon-iklo nanglitum ahin pen? Pini amei kebi pon lake nelitum awareness chethan, charju, chepere lason amei. Di. Te la kopi a-party atum lo pini ladak nanghumri nang? APHLC. APHLC di. Dak kevang pen, APHLC atum kevang pen kopi athe si nanglitum APHLC ladak kevang-iklo, nangkehumri-iklo? Mane lahai alam kachethan kachimumji aphan si alanglitum kevang. Nanglitum abang ke APHLC aphan si kekroi thip lo di. Kalang, nelitum ke aphrang pen ta la khei aphan longri aphan kachinghon ajoine si la regional aphan si nelitum ke kekroi. Te pini labangso dak arong along ko-an bak doji population mane rong hem ko-an bak doji? Dak arong population ke do, adon abang ke 77 adon do. 27. APHLC longle. APHLC pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? Sixth Schedule longle. Sixth Schedule longle. Inglong arat pahai nang ma? Inglong arat pahai nang ma? J I Kathar longle. J I Kathar longle. J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? Sixth Schedule pangtang nang ma? Sixth Schedule pangtang nang ma? Rong asar pangtang nang ma? Rong asar pangtang nang ma? Karbi Recho longle. Karbi Recho longle. Hemprek longle. Hemprek longle. No Autonomous State. No Autonomous State. APHLC pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? Inglong arat pahai nang ma? APHLC longle. APHLC longle. Sixth Schedule longle. Sixth Schedule longle.